Ngorok apakah bisa sembuh? Jawabannya adalah orang mengorok itu berarti ada gangguan pada jalur nafas ketika tidur. Bisa diakibatkan lemak yang berlebihan pada leher dan bisa diakibatkan posisi tidur yang salah sehingga lidah menutupi jalur nafas. Jadi buat teman-teman yang ingin memperbaiki atau mengurangi intensitas ngoroknya, yang pertama pola makan yang sehat sehingga berat badannya itu stabil dan lemak di leher ini kurang. Dan yang kedua, olahraga yang proper, terutama melatih otot leher dan melatih otot punggung, kayak leher betonnya Mike Tyson. Terus yang ketiga, pilihlah bantal yang proper, Mas. Ini loh, ini dari kemarin dibuat bercandaan. Emang sengaruh itu ya bantal yang proper, beneran. Bantal yang proper itu akan meningkatkan kualitas tidur Anda dan akan meningkatkan posisi tidur Anda di posisi yang benar. Gitu loh. Maksudnya posisi tidur yang benar adalah anatomis. Tidak terlalu dangak, tidak terlalu gini loh. Otomatis kalau posisi tidurnya maksimal, Anda akan mendapatkan kualitas tidur yang proper juga gitu loh. Jadi tolonglah teman-teman jangan mengabaikan bantal yang proper. Pertanyaan keempat, anxiety berlebihan bisa memicu asam lambung. Oh ya